Ya ampun, kucing aku kenapa ini? Waduh, makanannya hilang nih. Nih, itu makanan kucing kenapa dimakan? Enggak, ini bukan makanan kucing. Itu nangis tuh kucingnya. Ih, Ayo nih, bisa baca gak? nggak bisa. Coba. Makanan kucing, salah. Salah. Ini makanan buat kamu. Oh, buat ayah. Coba. Ini makanan kucing buat ayah. Enak. Pantasan kucingnya marah-marah tuh. Mantap.